Ҫитес ҫул хастар яш-кӗрӗмшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Пуш уйӑхӗн 1-7-мӗшӗсенче Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ иртет. Унӑн шайӗнче гастрономи фестивалӗ те ӗҫлӗ. Республикӑри хӗрсемпе каччӑсем те хутшӑнӗҫ. Ыттисене мӗнпе тӗлӗнтерӗҫ-ши Чӑваш Енӗн кондитерӗсем? Хуравне Анастасия Сидорова пӗлет. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче 4-мӗш курсра ӑс пухакан Диана Стасенко мастикӑран чӑваш тумӗллӗ хӗрачана ӑсталать. Пике хӑйӗн пултарулӑхне аталантарма тӑрӑшать, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнать. Халӗ Диана ҫамрӑксен фестивальне хатӗрленет. Хуран кукли, хуплу тата тӗрлӗ апат-ҫимӗҫе Чӑваш Ен хастарӗсем ҫӗнӗ курӑмпа кӑтартма хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн техникумри ӗҫлекенсем форум пынӑ кунсенче чӑваш халӑх культурине кӑтартакан пуян пылак апат хатӗрлӗҫ. Вӑл тухьяна тата чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӳсекен хӑмла пучаххие аса илтерӗ. Преподавательсемпе пӗрле вӗренекенсем те хутшӑнӗҫ. Вӗсем Константин Васильевич Ивановӑн «Нарспи» поэми тӑрӑх мастикӑран композици хатӗрлеме пуҫланӑ. Ҫамрӑксен фестивалӗ пӗтӗм тӗнчери 20 пин яш-кӗрӗме пӗрлештермелле. Пӗремӗкрен «Эпӗ Чӑваш Ене юрататӑп» тесе ҫырнӑ пылак ҫимӗҫ те куракансен кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ. Мороженӑй, печени хатӗрлесе тутанса пӑхмалли ӑсталӑх лаҫҫине те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ ҫамрӑксем. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.